Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Seperti biasa, saya akan menjawab soalan-soalan, tetapi hari ini hanya menjawab satu soalan yang diberikan kepada saya. Saudara Abdul, baca soalan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang Wahabi kata Allah di langit dan ilmunya di mana-mana. Menurut Ustaz di kampung saya ini, adalah ajaran Wahabi yang sesat. Adakah ini benar? Ikhwan muslimin muslimah, a'azzakumullah. Soalan tadi yang disalahkan Wahabi. Sedangkan yang memperkatakan Allah di langit, ilmu Allah ada di mana-mana, termasuklah akidah Imam Syafi'i rahimahullah. Dan sejumlah ulama-ulama Syafi'i, yakni kibarul ulama minas Syafi'iyah. Kalau orang seperti Syafi'i, orang-orang yang dikatakan kibarus a'immatus Syafi'iyah, dan orang-orang terutamanya yang hidup di zaman salaf seperti empat mazhab, imam-imam yang mujtahid mutlak, ulama-ulama tafsir, dikatakan sesat dan dinasabkan kepada Wahabi. Kenapa dengan mudah dinasabkan kepada Wahabi? Sedangkan mereka itu lahir sebelum Muhammad Abdul Wahab lahir. Saya dapati sejak saya pulang ke Malaysia ni, lebih kurang tahun 84, bila mula berdakwah, tahun 90-an, mereka menyerang saya. Mereka katakan bahawa saya mengajak ajaran Wahabi. Sedangkan bila saya memberi ceramah, sama ada dijemput oleh kerajaan sendiri atau di masjid di surau di mana saya beri ceramah, saya tak membawa isu Wahabi. Cuma ada yang mungkin pernah belajar di Saudi, mereka tidak menghabiskan buku yang ditulis oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab. Buku ini memang saya baca. Saya rasa berkali-kali saya baca buku ini untuk pastikan apakah Syekh Muhammad Abdul Wahab ni sesat. Tetapi buku Tauhid yang ditulis oleh beliau, hampir tidak ada perkataan beliau. Yang di bawahnya Quran Hadis, Athar Sahabat dan kata-kata ulama salaf. Siapa yang belum baca, bacalah. Maka saya ketengahkan buku ini di antara buku-buku yang banyak saya ketengahkan kerana saya nak buktikan Muhammad Abdul Wahab rahimahullah ajarannya tidak sesat. Cuma mungkin tidak sesuai dengan akidah orang-orang di Malaysia. Dan ada yang mereka menuduh bahawa orang-orang Wahabi suka mengkafirkan, suka membid'ahkan, suka menyesatkan. Sepanjang yang saya baca, kitab yang ditulis oleh Muhammad Abdul Wahab dan ulama-ulama yang mensyarahkan hadis ataupun buku yang ditulis oleh Muhammad Abdul Wahab, tidak ada kalimah kafir mengkafirkan. Yang ada, mereka lebih banyak menggunakan sesat. Sesat ini tak sama seperti kafir. Sebab kafir ditakuti membawa kepada makna syirik dan menuduh orang kafir sebelum diketahui bahawa dia kafir dan bukan sesungguhnya dia orang kafir, maka kekafiran itu akan terpantul kepada si penuduhnya. Ini yang bahaya. Jadi saya adalah orang yang dituduh di dalam media, di dalam akhbar, dalam utusan Melayu, utusan Zaman, Straits Times. Berkali-kali saya dah tunjukkan pada anda kutungan akhbar tu yang mana saya dituduh Wahabi. Kerana ajaran-ajaran yang saya ketengahkan daripada akidah Imam Syafi'i, mereka tak boleh terima. Malah saya dituduh sebagai menipu atas nama Imam Syafi'i. Oleh kerana saya tahu bahawa dalam kaedah fiqhul waqi', waqi'-nya di Malaysia mazhabnya mazhab Syafi'i. Maka kita kena patuh dengan pemerintah yang dalam enactment Jabatan Agama seluruh Jabatan Agama Malaysia, mazhab yang diiktiraf
adalah mazhab Asy-Syafi'i. Jadi ada yang terus meminta supaya saya jawab melalui apa difatwakan oleh Imam Syafi'i. Tetapi saya sedar ramai apa yang ataupun banyak apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i mereka tak ketengahkan. Jadi saya ketengahkan. Soalan-soalan tu saya jawab dengan berusaha mengedepankan apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i dan A'immatus Syafi'iyah. Ulama-ulama yang bermazhab Syafi'i dan dikuatkan dengan ulama-ulama salafiyun yang hidup di zaman salaf, yang benar-benar hidup di zaman salaf. Seperti hari ini, saya akan jawab soalan ni dengan perkataan Imam Syafi'i, ulama Syafi'i, A'immatus Syafi'i, para ulama Syafi'i dan ulama salaf, terutama yang hidup di zaman Imam Syafi'i yang benar-benar juga berpegang kepada mazhabus salaf. Di sini saya bawakan kata Imam Az-Zahabi. Imam Zahabi terkenal dengan banyak tulisannya dan dia membela akidah antara akidah Syafi'i selain fikihnya. Yang mana qala Az-Zahabi rahimahullah. Dia disebut dalam kitab yang ditulis oleh orang-orang yang memberi pandangan tentang apa yang ditulis Imam Az-Zahabi ini, ditulis Asy-Syafi'iyyah al-Mazhab. Kata beliau, wa yarwi an Syafi'i, dan diriwayatkan dari Syafi'i, anna madhhab as-salaf al-imanu bi sifatillah. Bahawasanya mazhab salaf, kata Imam Syafi'i, beriman dengan sifat Allah. Wa asma'ihi, dan nama-namanya. Allati wasafa biha binafsi, yakni yang disifatkan oleh Allah oleh dirinya sendiri, yakni Allah sendiri bersifatnya. Wa ayatihi, dan di dalam ayat-ayat Quran yang diturunkannya. Wa ayatihi wa tanzili ala lisani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di atas lisan, yakni penyampaian daripada mulut Rasulullah SAW, min ghairi ziyadah, tanpa dikurangkan. Ini bila memperkatakan sifat Allah, sebagaimana yang saya jelaskan, Imam Syafi'i bila mengatakan Ar-Rahmanu ala rasis sawa, Allah beristiwa di atas aras, jangan dikurangkan, jangan ditambah. Jangan dikurangkan, jangan ditambah. Saya dah jelaskan, siapa yang menambah, maka dia boleh membawa kepada kafir, kufur, begitu juga mengurangkan. Di bawahnya hujah oleh Imam Syafi'i. Kalau ikuti jawapan saya yang lalu, di beberapa siri yang lalu, saya sudah jawab tentang Imam Syafi'i terus mengkafirkan orang yang menafikan Allah berada di arasy, berubah dan sebagainya. Begitu juga wala naqs, kata Imam Syafi'i, jangan dikurangkan tentang sifat Allah, nama Allah, keberadaan Allah yang tertulis dalam Al-Quran, begitu juga yang berada di dalam hadis. Wala tujawiz, jangan dimajaz-majazkan. Laha, yakni sifat Allah ini jangan cuba dimajaz-majazkan. Wala tafsir laha, dan tidak boleh ditafsir. Ya, wala ta'wil, tidak boleh ditakwil, yakni tidak boleh diperpanjang-panjangkan, dibincang-bincangkan. Bima yukhalifu zahiruha, bagaimana ya yang boleh menyalahi lahirnya, yakni lahirnya seperti Ar-Rahmanu ala rasis tawa, itu lahirnya. Ya, jangan ditafsir, jangan ditakwil, jangan ditambah, jangan dimajazkan. Wala tashbih, jangan diserupakan, yakni jangan serupakan dengan makhluknya. Wala tasbih bi sifatil makhlukin, jangan, kata Imam Syafi'i, jangan diserupakan dengan sifat makhluk. Amiruha kama ja'at, lihat, amiruha kama ja'at, terima sebagaimana didatangkan. Bagaimana didatangkan, itulah biduni ta'wil, biduni takyif, biduni tashbih, biduni ta'dil. Jadi biduni ini artinya tanpa ditafsir. Yang ini larangan, berupa larangan. Kita boleh lihat perkataan ini dalam Zammut Ta'wil halaman ke-6 oleh Ibn Qudamah Al-Muqaddisi. Jadi ini kita ambil mukadimahnya perkataan Imam Syafi'i sendiri. Kalau ini perkataan Wahabi, apakah Imam Syafi'i Wahabi? Menuduh Imam Syafi'i yang bukan-bukan, tanggungjawab antum.
ya, patutnya mempertahankan apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i. Jangan ambil fikihnya saja. Apakah Imam Syafi'i tak punya akidah? Kalau kamu menuduh akidah yang kami sampaikan, yang kami ambil daripada Imam Syafi'i, kamu tuduh Wahabi, ini kamu memberi tuduhan yang paling buruk. Imam Syafi'i dituduh sebagai Wahabi, dan Wahabi diwar-warkan di seluruh Malaysia sebagai sesat, kafir dan sebagainya. Jadi jangan tuduh akidah yang apa kita sampaikan diambil daripada Imam Syafi'i dituduh dengan akidah Wahabi. Begitu juga qala al-Imam Az-Zahabi yang bermazhab dan mempertahankan mazhab Asy-Syafi'i. Kata beliau, maqalatus salaf, perkataan orang salaf, ucapan orang salaf, wa immatus sunnah, a'immah yang ini imam-imam sunnah, maksudnya yang bermanhaj salaf, yang bermazhab salaf, bal sahabah, malah sahabat, wallah wa rasul, dan begitu juga yang disampaikan oleh Allah dan Rasulnya, wal mu'minun, dan begitu juga yang disampaikan oleh al-mu'minun di sini, khususnya adalah para sahabat dan orang-orang salaf, annallaha fis sama'. Mereka sepakat mengatakan annallaha fis sama' wa anallaha ala 'arsyihi, dan sesungguhnya Allah di atas arasnya, wa annallaha fawqa samawatihi, sesungguhnya Allah di atas langit-langitnya, yakni langit tujuh petala, wa hujjatuhum fi dhalika an-nusus wal athar, yakni atharus salaf, hujjah mereka, yakni para sahabat, malah Rasulullah SAW, dan semua a'imah as-salafiyah mengatakan hujjah mereka adalah Quran dan athar as-salaf. Athar as-salaf. Subhanallah. Kenapalah ustaz-ustaz kita tak mau ketengahkan benda ni? Dan saya bawa rujukannya. Kalau kita lihat rujukan-rujukannya adalah buku-buku, sekarang dah ramai yang tahu bahawa dalam negeri Malaysia ni, universiti-universiti seperti Universiti Islam Antarabangsa, Universiti Sains, Universiti Pulau Pinang, sudah terdapat buku-buku yang sering saya sebut namanya. Sebab saya sendiri melihat, dulu saya bergerak seluruh Malaysia, cuma Sabah dan Sarawak saya tak sampai. Ada masa saya pergi ke universiti-universiti ni, sebab saya pernah dijemput untuk memberi muhadarah atau kuliah di Masjid Universiti Sains. Maka kami ambil kesempatan untuk melihat library mereka. Begitu juga Universiti Kebangsaan. Sebab saya sering memberi kuliah dengan pelajar-pelajar yang belajar Universiti Kebangsaan. Mereka bawa saya ke library dan saya melihat. Dan seterusnya di universiti-universiti yang lain. Jadi buku ini tidak asing lagi. Tetapi kenapa ustaz-ustaz kita tak mau ketengahkan? Kenapa ustaz-ustaz ini tak mau dedahkan? Kenapa asyik sibuk dengan buat kelakar? Cerita-cerita kusas-kusas yang tak ada mengenai dengan agama. Jadi penghibur. Subhanallah. Kita perlukan petunjuk. Bukan cerita yang bukan-bukan. Dan separuh membawa dengan tidak rasa takut dan malu membawa hadis-hadis palsu. Hentikanlah perbuatan ini. Kerana merugikan ustaz itu sendiri dan merugikan kita semua. Orang awam tidak tahu apa. Yang penting daripada ustaz mereka terima. Ya, kalau yang diajarkan itu betul, kalau diajarkan itu salah, dia akan tanggung sebagai hari kiamat. Kerana Rasulullah SAW bersabda dalam hadis Bukhari, "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa'alaihi wizruha wa wizru man amala biha ila yaumil qiyamah." Hadis Bukhari. Siapa yang mencontohkan sunnah yang buruk, yakni jalan yang buruk, tarik yang buruk, sabil yang buruk, maka baginya dosa dan dosa orang yang mengikutnya, tak kira berapa ramai, dan dia tanggung dosa-dosa ni sampai orang yang hidup mengamalkannya sampai hari kiamat. Kalau orang itu diturunkan, generasinya sampai hari kiamat, ustaz ni akan tanggung. Maka bawalah Quran, bawalah hadis, kerana Quran hadis itu tak pernah salah. Begitu juga Ibn Khuzaimah, ya, dikatakan mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak. Dia juga Ibn Khuzaimah ni, gurunya Imam Bukhari,
Imam Muslim, Ibn Hibban, At-Tirmizi, dan begitu juga dia menukil perkataan Ibn Abbas. Dia mengatakan, Inna a'immatus salaf, sesungguhnya imam-imam salaf, qalu man lam yaqir bi anna Allah ala arshihi istawa fawqa sab'a samawat ba'yun min khalqihi fahuwa kafirun yustatab. Dia mengatakan, para ulama salaf mengatakan, siapa yang tidak yakin, tidak percaya, tidak beriman bahawasanya Allah berada di atas arasnya, fawqa sab'a samawat, di atas 7 petal langit, ba'yun min khalqihi, dia terpisah daripada khalqnya, fahuwa kafir. Fahuwa kafir. Yustatab. Ini sudah saya bacakan. Tapi ini adalah pendapat salaf yang mengatakan siapa tak percaya Allah di langit dan ilmu di mana-mana, ini di antara dalil-dalil yang kami ketengahkan. Maka kalau tidak bertobat, maka kata Imam Huzaimani, maka dipenggal kepalanya. Wa illa daraba unuq. Unuq yakni leher. Kalau tak bertobat juga, maka dipancung lehernya. Kita boleh lihat perkataan ini dalam kitab At-Tahmid oleh Ibn Abdul Bar, jilid pertama, halaman 233. Silakan tengok sendiri. Ya. Al-Ulu li Al-Ghaffar oleh Imam Az-Zahabi di halaman 226. Kalau halaman antum yang ada berbeza, ini mungkin masalah percetakan. Sebab buku saya kalau cetakan kedua kadang lari. Ya, kena dalam buku ni ada perkataan ni yang saya nukil. Kadang-kadang ada penulis lain, gaya bahasanya diubah. Kalau berbeza sedikit tapi maksudnya sama, itulah dia. Ya. Kemudian Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Menurut Imam Syafi'i, mazhabus salaf kama qala al-Imam Ar-Razi, Imam Ar-Razi atau Abu Hatim Ar-Razi, mazhabuna wa ikhtiyaruna. Mazhabuna wa ikhtiyaruna. Apa katanya? Mazhab kami dan pilihan kami, mazhab kami. Ada katakan manhaj. Wa ikhtiyaruna. Dan pilihan kami. Saya sudah baca di penerangan tu hari, tapi saya ulang kerana untuk menguatkan apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i yang bermazhab salaf. Kata antaranya Imam Syafi'i, mazhabuna wa ikhtiyaruna, mazhab kami dan pilihan kami bittiba'ir rasul. Bittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallam, ittiba' kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi wa tabi'in. Begitu juga ittiba' kepada para sahabat, tabi'in, wa man ba'dahum bi ihsan, dan mereka-mereka yang selepas sahabat tabi'in dan tabi'in dengan ihsan. Yakni setelah mengikut Rasulullah SAW, sahabat tabi'in dan tabi'in dengan ihsan artinya dengan betul, bersih. Wa tamassuk bi madhhabi ahli al-athar. Dan kita berpegang dengan mazhab ahli al-athar. Ahli al-athar dikatakan salafi. Saya dah jelaskan. Sebab kata Rasulullah SAW, alaikum bil athar, alaikum bil athar. Siapa dia? Sahabat tabi'in dan tabi'in. Kalau perkataannya dinukil daripada Quran dan hadis, diambil dari tafsir, diambil daripada syarah hadis, maka itu kalau sanadnya sahih dikatakan asar, kita tidak boleh pertikaikan. Kemudian mislu Asy-Syafi'i wa Ishaq, dikatakan yang memilih mazhab atau madhabuna wa ikhtiyaruna dikatakan tadi,
Antaranya Imam Syafi'i, Ishaq. Kemudian katanya waluzumul kitab was sunnah. Mereka melazimi kitab yang di Quran dan sunnah. Wadzabbu minal a'immah mubtadi'ah. Mereka melarikan diri, mereka tidak suka, mereka tidak senang dan mereka lepas diri daripada ulama-ulama bid'ah. Kemudian disebut juga waqtiyaru ahli al-athar wa ahli salaf maqtiyaru ahli sunnah minal a'immah. Minal a'immatil amsar mislu Malik, dan mereka ni tetap memilih dan mengambil perkataan imam-imam yang dikatakan imam-imam zaman mereka, yakni seperti zaman Imam Malik, wa Ahmad, wal Auza'i, ya, dikatakan Imam Malik bin Anas fil Madinah, wal Auza'i fi Syam, wal Laits bin Sa'ad fi Mesir, fi Mesir, was Sufyan al-Thawri, ya, dan banyak lagi yang ditulis dalam buku ini. Jadi kalau kita lihat, mereka adalah memilih mazhab salaf. Jadi mazhab salaf keseluruhannya periksa sendiri. Yang menuduh ni saya tak tahu daripada mana pahaman dia ni, sehingga menuduh orang yang berlainan dengan akidah dia. Saya tak tahu apa akidah dia, Syiah ke, Mu'tazilah ke, Asy'ariyah, saya tidak tahu. Tetapi tuduhan itulah. Jadi kalau di Malaysia dicakap imam ataupun ustaz kami di kampung, rasanya bermazhab Asy'ari akidahnya. Ya. Begitu juga akidah al-Imam Asy-Syafi'i. Ilmu tentang ilmu Allah. Tentang ilmu Allah. Jadi di mana ilmu Allah? Menurut Imam Syafi'i, Asy-Syafi'i rahimahullah, amantu bima ja'a anillah ala muradillah wa bima ja'a an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala muradi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada syarahnya ni. Di antaranya katakan aku beriman. Aku beriman tentang apa yang didatangkan oleh Allah SWT tanpa kecuali, semua walaupun satu huruf. Dan apa yang dikehendaki oleh Allah, seperti sifat-sifat Allah, keberadaan Allah, dan apa yang didatangkan oleh Rasulullah SAW, antaranya tentang sifat-sifat Allah dan keberadaan Allah. Kita tahulah sifat Allah itu keberadaan Allah. Sifat Allah antaranya beristiwa. Keberadaannya di mana? Di atas samawat, di antara contoh. Jadi kata Imam Syafi'i, aku beriman. Dan di kata-kata yang lain biduni ta'wil, tanpa di ta'wil. Ikhwan, saya membawa hujah, dan kalau ditanya daripada buku mana, insya-Allah saya akan tunjukkan. Kemudian fa inna Ibn Abbas wa Dhahhak wa Malik wa Sufyan ada dua, satu Sufyan Uyainah, gurunya Imam Syafi'i, satu Sufyan al-Thawri. Mereka itu adalah ahli ijtihad yang mutlak. Wa kathirun minal ulama qalu fi qawlihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kata mereka ai bi'ilmihi. Allah bersama kamu ilmunya. Dan kita lihat sejumlah ulama salaf mengatakan wahwa dia Allah SWT istawa ala arsyihi. Allah beristiwa di atas arasnya, tapi wa ilmuhu fi kulli makan. Ilmunya ada di mana-mana. Begitu juga kudratnya. Dan saya akan bincang nanti ya tentang kudratnya, ilmunya, pengetahuannya. Saya ambil kata-kata ini apabila mereka ni menafsirkan ayat
Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Tidakkah kamu tahu, Allah tahu apa yang di langit, segala apa yang di langit dan segala apa yang di bumi. Tsumma qalu amiruha kama ja'at. Kemudian mereka semua mengatakan amiruha kama ja'at. Terimalah sebagaimana didatangkan. Begitu juga bila menafsirkan innallaha ala kulli syai'in alim. Sesungguhnya Allah mengetahui atas segala-galanya. Tidak ada yang tersembunyi dari pengetahuan Allah. Sehingga daun-daun yang jatuh berguguran, Allah tahu bila jatuh di mana jatuh. Ini bermakna bukan Allah ada di situ, sebagaimana penafsiran ulama-ulama tafsir, yang ada di situ adalah ilmunya. Saya ambil perkataan ini di antaranya dalam buku Majmu' I'tiqadus Salaf. Ya, Majmu' I'tiqadus Salaf. Seterusnya, ikhwan. Saya tidak akan ketengahkan ni semua. Saya tidak akan menjawab soalan ni kecuali saya buat penelitian dulu. Saya baca. Bukan hari ini datang soalannya terus saya jawab. Kalau soalan ni akan didedahkan kepada awam. Paling-paling 2 hari saya buat kajian. Saya bongkar sampai tengah-tengah malam. Walaupun doktor mengatakan saya mesti tidur pukul 10, tapi amat sukar untuk saya tidur pukul 10. Selagi saya belum dapat apa yang saya cari, ya alhamdulillah Allah anugerahkan saya kitab-kitab yang begitu banyak. Itu yang termampu saya rujuk. Yang lain saya tidak dapat menghubungi syekh-syekh kita kerana saya pun tak seperti dulu menyimpan nombor telefonnya. Jadi apa yang ada itulah. Tapi percayalah, saya kembali hanya kepada buku-buku turas. Begitu juga, ya, nanti kita akan bincang. Imam Syafi'i juga, ilmu Allah, mengatakan ilmu Allah ada di mana-mana. Dan Quran kalamullah. Quran kalamullah. Itu kata Imam Syafi'i. Kita akan bincang, ya, kerana apa yang dikatakan oleh seorang ulama Al-Allamah Abul Qasim bin Hasan Al-Lalikai, dia wafat 418 Hijrah, termasuk apabila saya membaca orang-orang yang memperkatakan tentangnya, dia cakap min a'immati syafi'iyah. Dia termasuk imam besar daripada kalangan yang bermazhab Asy-Syafi'i. Apa artinya? Katanya, qala, bila membacakan Quran, aamintum man fis sama' an yakhsifa bikumul ard. Qala, fadallat, kata imam ni, qala, fadallat annahu ta'ala fis sama' wa ilmuhu muhitun bikulli makan. Min ardihi wa sama'ihi. Dengar elok-elok. Dia ni ulama yang dihitung sebagai ulama besar bermazhab Syafi'i, wafat 418. Apabila menafsirkan ayat aamintum man fis sama' an yakhsifa bikumul ard, apakah kamu beriman man fis sama', man di sini ganti nama, yakni Allah yang di langit. Maka beliau berkata fadallat annahu ta'ala fis sama'. Ini menunjukkan bahawa Allah di langit. Ay yakhsifa bikumul ard. Maka katanya wa ilmuhu muhitun bikulli makan min ardihi wa sama'ihi. Jadi ayat ini mengatakan ilmu Allah meliputi segala-galanya dan meliputi di setiap tempat, di buminya atau di langitnya. Al-Marja', rujukan saya, ya, Syarah Usul I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaah oleh Imam Al-Lalikai, buku surat 381. Begitu juga Sufyan Ats-Tsauri,
Sufyan Ats-Tsauri ini dan Sufyan bin Uyainah adalah gurunya Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i mendapati guru-guru mereka ni yang banyak ni, yang nanti saya sebutkan nama-namanya, yang semua hidup dalam salaf, zaman salaf, kalau salah tentu Imam Syafi'i tinggalkan, tapi Imam Syafi'i nukil daripada mereka. Seperti kita tahu Imam Abu Hasan Asy'ari, siapa guru mereka? Al-Jubai bapa tirinya, tetapi bila ajaran bapa tirinya salah ditinggalkan, malah didedahkan tentang kesalahan mereka ni. Jadi Imam Syafi'i tak satu pun mengatakan bahawa mereka sesat. Malah diambil kata-katanya, kalau kita percaya dengan Imam Syafi'i, percayalah akidahnya. Takkan kita nak ambil fikirnya saja. Apakah Imam Syafi'i tak ada akidah? Ada yang berani mengatakan, ya, tapi saya tak mahu sebut namanya, ini penulis juga. Ini penulis daripada Mesir. Siapa tak berakidah dengan Syafi'i sesat. Nanti saya akan dapatkan bukunya. Saya lupa nama bukunya, kita boleh baca kata-katanya. Siapa tak berakidah dengan Imam Syafi'i sesat. Kerana Imam Syafi'i adalah ulama salaf, hidup zaman salaf dan akidahnya akidah salaf. Saya tak berani mengatakan seperti itu. Kemudian Ibn Katsir. Ibn Katsir ni lahir 700 dan 774 dia meninggal. Dia seorang ulama, pembesar ulama Syafi'iyah. Kita tahu Al-Bidayah wa Nihayah dan banyak tulisannya. Hatta di antara sirah Rasulullah SAW yang terbaik adalah yang ditulis oleh beliau. Bukunya sampai ulama-ulama zaman ini, hatta ulama Azhar mengatakan kalau nak belajar tafsir, mulakanlah dengan tafsir Ibn Katsir. Kerana di dalamnya terlalu sedikit hadis-hadis yang lemah. Bukan hadis palsu. Hadis palsu tidak dimulakan. Tapi dengan hadis-hadis yang lemah terlalu sedikit. Itu pun dijelaskan oleh penafsir yang kemudian. Apabila Imam Ibn Katsir menafsirkan illa huwa ma'ahum aina makanu, ini dalam surah Mujadalah 58, tengok sini, lihat. Apabila kita berujuk kepada tafsir Ibn Katsir, yang mana ayat illa huwa ma'ahum aina makanu. Tidak katanya, ataupun kecuali dia bersama kamu di mana kamu berada. Dia bersama kamu, yakni Allah bersama kamu di mana kamu berada. Orang-orang yang sepahaman dengan Jahmiyah mengatakan Allah tidak ada di langit, Allah ada di mana-mana. Ini di antara dalilnya dalam surah Mujadalah 58. Tetapi kalau kita yakin bahawa ilmunya Ibn Katsir benar, dia baca bukunya. Kalau tidak, buku yang ada di rumah tu buat apa disimpan? Buat apa disimpan? Beli mahal-mahal. Paling-paling kalau kita lihat matanya 4 jilid. Tafsirnya subhanallah. Sudah ditafsirkan. Kata Ibn Katsir, walihada, oleh kerana itu, oleh kerana ayat ini, haka. Ya, artinya orang berkata, orang menafsirkan, orang membincangkan. Ghairu wahidin, bukan seorang. Illa al-ijma'. Malah ijma'. Siapa yang ijma'? Tentulah orang alim, bukan orang bodoh. Bukan orang bid'ah. Ala anna muradu bihadihil ayah ilmu. Ini menunjukkan, bukan seorang yang mengatakan seperti itu. Ijma', cara ijma'. Yakni ulama salah ijma'. Ala annahu ilmuhu. Sesungguhnya yang dimaksudkan, yang bersama mereka adalah ilmunya, ilmuhu ta'ala, yakni ilmu Allah SWT. Tengok tafsir Ibn Katsir, ya, jilid keempat, kalau buku saya lah, 322. Panjang perbincangannya, kalau nak dipanjangkan. Jadi kata Ibn Katsir, apabila dia menafsirkan, illa huwa ma'ahum aina makanu, kecuali dia bersama kamu di mana saja kamu berada, apa kata Ibn Katsir? Ilmu. Ijtima'. Ijma', bukan ijma'. Ijma'. Para ulama tafsir, para ulama salaf mengatakan yang bersama kamu adalah ilmunya. Buku apa lagi saya nak pakai untuk menjelaskan? Kalau buku-buku tadi At-Tahmid, Al-Ulu li'alil Ghaffar, ya, Ar-Raddu al-Jahmiyah dan banyak lagi. Kalau buku ini yang jadi rujukan orang hatta nak ambil PhD sekalipun, hatta rujukan syekh-syekh yang ada di mana pun apabila memperkatakan tentang ilmu Allah, apabila berkatakan akidah Imam Syafi'i di antaranya,
Inilah yang mereka bawa. Bukan cerita kosong. Di bawahnya falsafah, di bawah rakyunya. Agama ini bukan dengan rakyu, dengan pendapat agama itu din. Agama itu din. Dan din itu adalah, kata Ali radhiyallahu anh, kalau saya silap, betul kan? Al-ilmu huwa din, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ini sahih, sanadnya sahih. Ilmu ini ya adalah agama kamu, maka kamu lihat daripada siapa kamu ambil agama kamu. Ambillah daripada syekh-syekh yang dikatakan syekhus salaf, a'immatus salaf, ulama salaf. Kerana mereka jadi rujukan sampai hari kiamat. Percayalah, tanya kepada orang yang ambil di bidang agama, apa saja, usuluddin ke, syariah ke, apa saja yang berkaitan dengan agama, kalau mereka nak ambil PhD, mereka kena kaji buku-buku ni. Ada buku yang lain? Kalau ada buku yang lain, saya tidak tahu. Saya tak berani menjamin. Tapi buku ini, buku turas. Turas artinya diwariskan kepada generasi kemudian. Subhanallah ya kawan. Kemudian Abu Zur'ah. Abu Zur'ah Razi. Zamannya adalah 264. Qala, apabila berkatakan, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, beliau mengatakan, ilmuhu fi kulli makan. Wa qala Malik Malik ibn Anas, Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Jadi dua ulama salaf ni mengatakan, yang hidup di zaman salaf, betul-betul orang salaf hidup di zaman salaf. Dan kalau Imam Malik, mazhabnya dipakai di seluruh dunia, dia mengatakan apa dia? Kalau dia salah, dia sesat, orang tak pakai mazhabnya. Dia mengatakan Allah di langit, tapi ilmunya di mana-mana. Apabila menafsirkan ayat ini. Kalau nak lihat rujukan saya, ya, As-Sunnah. As-Sunnah. Buku surat 5. Ini ditulis oleh Abdullah bin Ahmad. Anaknya Imam Ahmad. Maaf. Begitu juga Abu Daud dalam kitabnya Al-Masail. Halaman 263. Lihat sendiri ya kawan. Maksud saya tak berapa jelas. Kalau saya buka kitab tu saya baca, mungkin lagi merangkak-rangkak. Begitu juga Al-Lalikai. Kata Imam Al-Lalikai dalam kitabnya, sanadnya sahih. Yang saya bacakan tadi, sanadnya adalah sahih. Begitu juga kita lihat dalam, kalau Imam Al-Lalikai, ia mengatakan dalam kitabnya, Usul I'tiqad, Syarah Usul I'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah jilid yang pertama, halaman 92. Begitu juga dalam Mukhtasar Al-Ululi Al-Ghafar oleh Imam Az-Zahabi di halaman 203. Ikhwan, apakah ini bukan guru kita? Kata Nabi Muhammad SAW, Al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu menjadi waris Nabi. Apa yang diwariskan kepada ulama oleh Rasulullah SAW? Apa dijelaskan? Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin yuwarithul ilm. Atau kama qala. Sesungguhnya para nabi keseluruhannya tidak pernah mewariskan dinar dan dirham, tetapi mewariskan ilmu. Maka siapa yang mengambilnya, ambillah dengan benar. Ini yang kami ambil. Kami ambil dengan benar. Kami tak menambah, kami tak mengurangkan. Kerana disuruh ambil dengan bi-ihsan. Apa arti bi-ihsan? Hasan. Betul. Jangan kelirukan masyarakat dengan perkataan-perkataan yang bodoh. Kalau antum berkata dengan perkataan selain Quran hadis itu perkataan bodoh, kamu sudah membodohkan masyarakat. Perkataan Quran, perkataan hadis itu ilmu. Al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Berilah umat ini ilmu, bukan diberi kebodohan. Di bawahnya cerita-cerita, subhanallah. Ini ada komen dalam YouTube, saya akan jawab. Ini komen-komen bodoh. Tak ada sanad, tak ada sama sekali. Tapi dia berani. Nanti akhir ucapan saya ini,
jawapan saya ini saya akan bawa beberapa yang sempat saya jawab komen-komen mereka. Begitu juga qala Abdul Rahman, ada mengatakan As-Sanjiri. As-Sanjiri itu ala kuliah seperti Tirmizi, itu semua yang penting ada orang yang dinamakan seperti nama itu. Apabila menafsirkan wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya, apa katanya? Wal haqqu anna Allah Ta'ala ma'ana bi'ilmihi. Yang benar, yang hak, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersama kita ilmunya, dengan ilmunya. La bizatihi, bukan dengan zatnya. Kenapa? Zatnya dia beristiwa di atas arasnya. Tapi ilmunya di mana-mana. Kemudian dia menambah, hunaka akhbar thabitah fil Quran wa sunnah tadullu ala anna Allah Ta'ala fis sama. Fis sama. Dan terlalu banyak khabar mengkhabarkan kepada kita, ini Quran dan hadis dan kata-kata ulama, bahawasanya Allah itu di langit. Allah itu di langit. Kita boleh lihat ya apa yang saya katakan ini. Ilal ladzi sa'ala anillah. Halaman 75. Abdul Rahman As-Sanjiri. Dalam buku ini halaman 75. Apabila menafsirkan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Siapa yang punya buku ni lihat sendiri. Qala Ibn Salik. Ada dipanjangkan Ibn Salik, ada mengatakan dipanjangkan ilmu Salik dengan ditambah alif. Ini tak jadi masalah. Itu nama yang kadang-kadang bila ditulis oleh penulis-penulis kitab, kadang-kadang tertambah alif. Dan bila dibaca di mana-mana, dikekalkan. Ada yang tak ditambah alif. Jadi jangan dipertikaikan nama-nama ni. Yang penting bukunya nanti saya katakan. Apa dia? Apabila memperkatakan tentang wa huwa ma'akum aina ma kuntum, sekali lagi ya, sama seperti yang tadi di atas, wal haqqu anna Allah Ta'ala ma'ana bi'ilmihi wala bizatihi, yakni wa huwa ma'akum aina ma kuntum di antaranya. Ayatnya wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Jadi dikatakan Allah bersama kita ilmunya bukan zatnya. Ini kalau dikatakan Wahabi yang mengatakan seperti itu. Ustaz kat kampung dia tu saya tak tahu. Kalau mengajarkan orang kampung seperti itu, subhanallah. Saya dah jelaskan ya, dalam hadis, dalam kata-kata ulama, ada ulama mengatakan kafir, perlu bertobat, kalau tidak kena penggal kepalanya, ada yang berlaknat, subhanallah. Jauhi. Apa yang boleh terkena kepada kita kalau kita bercakap tanpa ilmu. Wala takfu ma laisa laka bihi ilm. Itu ayat Quran. Begitu juga saya rujuk perkataan ni, ila man sa'ala anillah. Seterusnya ikhwan, berkata Imam Al-Ajri, Imam Al-Ajri radhiyallahu an, boleh juga kita katakan rahimahullah, fa in qala sa'il, jika berkata sa'il, orang yang bertanya, bi'ish, seolah-olah macam bahasa-bahasa orang Mesir. Makna qawluhu ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabihum, kalau teruskan wala khamsatin illa huwa sadisuhum, maka dia mengatakan al-ayah allati biha yahtajjuna qila lahu ilmuhu. Maksudnya ayat tadi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'um, dan kalau diteruskan wala khamsatin illa huwa sadisuhum dan seterusnya,
Al-ayah yahtajun, yakni ulama-ulama berhujjah. Dengan ayat ini ulama-ulama berhujjah. Apa dia? Ilmuhu, yang bersama ilmuhu, qila lahu, dikatakan kepadanya, katakanlah kepadanya. Yani kalau ada orang bertanya, fa in khala sa'il. Kata ulama, ini apabila orang bertanya, qila lahu, katakan kepadanya. Ingat, kalau orang bertanya kepada anda, ini diajar oleh syekh ni ataupun ulama besar ni. Qila lahu, katakan kepadanya, ilmuhu ta'ala. Ya, apa ayat tadi? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Tidaklah orang yang berbisik-bisik itu 3 orang, maka dia, yakni Allah yang keempat. Ulama ni mengatakan yang keempat tu Allah, tapi ilmunya kerana Allah, kata dia, beristiwa di atas arasnya. Siapa menafikan, maka dia mengatakan bahawa penafian ini adalah kafir kerana menafikan apa yang dikabarkan oleh Allah dan Rasulnya. Kemudian katanya, wa ilmuhu muhitun bi kulli makan. Wa muhitun bi kulli syai'. Dan ilmu itu meliputi semua tempat dan meliputi mereka yang berbisik-bisik tadi dan meliputi semua makhluknya. Kada fassara ahli al-ilm. Beginilah penafsiran ahli al-ilm. Ahli al-ilm ini saya dengar daripada ulama-ulama yang memperkatakan tentang ahli al-ilm. Dia maksudkan ahli ilmu yang punya ilmu seperti ilmu akidah, ilmu Al-Quran, ilmu hadis dan segala ilmu dikuasainya. Maka dikatakan ahli al-ilm. Memang sedikit orang yang mendapat menguasai ilmu seperti ini, tetapi tetap digelar sebagai ahli ilmu. Jadi mereka kalau ahli ilmu yang pakar akidah, tafsir, hadis dan sebagainya, mengatakan seperti ini, kita nak pakai perkataan orang kampung. Saya bukan menghina orang kampung. Ustaz kampung yang kita tak tahu. Bila saya tanya namanya, dia pun mengatakan Ustaz Sibulan. Saya tak kenal, tapi saya tak mau sebutlah namanya. Tapi soalan tu ada. Begitu juga, fassara ahli ilm al-ayah tadullu awaluha wa akhiruha ala annahu ilm. Dalam surah Al-Mujadalah ni, ya, alam ta'lam annallah. Jadi disebut, dimulakan dengan, apakah kita tidak tahu bahawasanya ilmu Allah dan seterusnya. Dan diakhiri dengan memperkatakan tentang ilmu. Maka Imam Ahmad, Imam Malik dan imam-imam yang menafsirkan ayat surah Mujadalah 58, dia mengatakan ayat ini menunjukkan bahawa Allah beristiwa di atas arash, tetapi ilmunya di mana-mana. Kembalilah kepada tafsir Ibn Katsir, Tabari, Qurtubi. Tafsir yang paling sahih mereka mengatakan adalah tafsir Allah beristiwa di atas arahnya apabila mengatakan surah Al-Mujadalah ni. Tapi bila saya dengar ustaz-ustaz kita ni, saya tak mau sebut siapa namanya, dia katakan ini menunjukkan. Saya 2 hari yang lalu, orang rumah saya tunjukkan satu keturunan Wali Songo. Dia mengatakan Wali Songo beginilah. Itu pendapat dia sebab dia keturunannya, dia mengaku. Ya. Jadi dia bawa ayat ni, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Jadi ayat ni jelas, Wahabi bodoh, dikutuknya Wahabi. Yang mengatakan ni bukan Wahabi, sama seperti dia yang bertanya. Katanya Wahabi begitu, begini. Ramai ya ulama-ulama, saya tak tahulah. Mereka tokohkan sebagai ulama di Malaysia. Tetapi dituduh Wahabi. Tuduh Wahabi. Pengalaman saya, sejak 80-an saya berdakwah. Bila saya membawa hujah, mereka minta hujah. Mereka terhati-hatian. Mereka kurang membaca. Jadi ustaz tidak mau membaca. Bila tak membaca, mereka tidak temui hujah. Tak tahulah di Mesir mereka belajar apa. Saya bukan kutuk pelajar-pelajar Mesir, tidak. Nauzubillah. Tapi kebanyakannya
yang balik, mereka ikut apa yang masyarakat hendak. Jadi bila dibawa hujah, mereka kehilangan hujah. Saya berpegang dengan hadis Rasulullah SAW, Al-Quran hujjatun lak au alaik. Quran itu hujah untuk kamu menyerang atau kamu menangkis. Kami bukan niat menyerang, tapi tak selangsung mereka terserang dengan hujah-hujah kami. Bila mereka tak ada hujah, senang. Wahabi. Dan ada seorang ulama ditukarkan sebagai ulama, ciri-ciri Wahabi mesti minta hujah. Memang itu disuruh. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin fa'il amr. Allah menyuruh dalam Al-Quran, katakanlah, bawalah hujah kamu, dalil kamu, burhan kamu jika kamu benar. Jadi kalau kamu nak cakap benar, bawa hujah. Kalau kamu tak bawa hujah, itu kata kosong. Hawa. Jadi jangan ajar masyarakat menjadi bodoh dengan menyembah hawa. Apa hawa? Pendapat akal yang tak ada landasannya. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ayat ini 2 kali diulang. Pertama, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Apakah kamu tidak melihat orang menjadikan hawa nafsu ini sebagai Tuhannya? Hawa nafsu boleh diukir, boleh dibuat. Yakni apa yang datang daripada akal, jelas bertentangan Quran hadis atau tak ada Quran dan hadis, itu hawa nafsu. Dan kalau ini dikedepankan, orang pegang ar-radi kal fa'al, orang redai, ini kaedah ilmu, orang meredai pendapat-pendapat akal yang bodoh ni, sebab akal kalau tak dikembalikan kepada Al-Quran, Quran tetap bodoh. Kerana zaman jahiliyah, zaman bodoh, kerana Quran belum diturunkan. Apabila Quran diturunkan, maka dikatakan zaman jahiliyah hilang. Terutama orang yang pegang Al-Quran. Sebab saya katakan tadi, Al-Quranu hujjatun lak aw alaik. Quran hujjah untuk kamu, menyerang dan menangkis. Al-ilmu ma khala Allah wa khala Rasul. Ilmu itu, kata Rasulullah SAW dan para sahabat, sekalian mengatakan, ilmu itu apa yang dipermankan oleh Allah dan apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Kalau kamu tak bawa ini, antum bawa hawa nafsu kamu. Hawa nafsu kamu ni dipegang oleh seseorang, ar-radi, dia reda, kaedah disiplin ilmu, ar-radi kal fa'al, reda sama seperti menganutnya. Reda ini masalah sifat, segala sifat para sahabat radhiyallahu anhum wa radu'an. Radhiyallahu an. Allah reda. Kenapa mereka reda hanya dengan Quran dan hadis? Jadi bila kita kembali kepada Quran hadis, bukan kita terus ambil. Kita bukan terus ambil. Kita lihat tafsirnya, maka kita kembali kepada ulama. Katanya Wahabi tak pakai mazhab. Siapa cakap Wahabi tak pakai mazhab? Itu Wahabi yang bodoh. Sebab kita bukan Wahabi. Diorang mengatakan Wahabi tak pakai mazhab, pakai Quran hadis. Ya, kami pakai Quran hadis, tapi kami ada disiplin ilmu. Seperti ara'aita man ittakhadha ilaha hawahu, kami tafsirkan melalui tafsir Mu'tabar. Seperti ayat tadi, ya, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Siapa yang menafsirkan? Sejumlah ulama tafsir mengatakan yang keempat itu adalah ilmu Allah. Allah beristiwa di atas arasy, tapi ilmunya di mana-mana. Ini cara kami. Tapi ini dikatakan Wahabi. Kenapa? Kerana mereka tak punya hujah. Supaya orang-orang percaya dengan dia, maka dicari satu hantu. Hantu apa? Hantu Wahabi. Maka mereka takut. Dengar Wahabi dia takut. Dengar Wahabi aja mereka takut. Macam hantu menjelma kat otak dia. Jadi jangan dengar Wahabi. Bila ditanya apa tu Wahabi, saya bukan Wahabi, saya Salafi. Kalau antum menuduh saya Wahabi, saya bukan Wahabi, besok depan Allah, antum tanggung. Begitu juga ulama-ulama besar ni, kalau antum katakan ini Wahabi sesat, menyesatkan Imam Syafi'i, sejumlah ulama-ulama tafsir, ulama akidah, ulama hadis, antum besok di depan Allah Subhanahu wa taala, luhumul ulama masmumah. Daging-daging ulama itu beracun. Subhanallah. Begitu juga qala Muqatil bin Hayyan. Sekali lagi saya katakan, ada mengatakan Hayyan, ada mengatakan Hiyan. Tengoklah jasa seorang itu. Separuh orang Mesir, guru saya, Hiyan. Orang Kuwait, Hayyan.
Jadi nama ni, bila saya tanya, mereka mengatakan jangan pertikaikan nama. Tengok isinya, tengok rujukannya, buku apa ditulis. Itulah orangnya. Ya, seperti saya pernah dikatakan, ditegur. Riwayat Tirmizi, katanya bukan Tirmizi Ustaz, Turmizi. Ada mengatakan Tirmizi, tak salah. Bukan namanya dipertikaikan, kalau dah tahu siapa dia. Bukan namanya dia belik-belik apa yang dikatakan. Kan dikatakan didatangkan Quran dan hadis. Apabila menafsirkan ayat tadi, wa 'alal 'arsy wa 'ilmuhu ma'hum. Ayat tadi ingat, tidak ada orang yang bisik-bisik 3 orang kecuali 4 dan seterusnya. Apa kata Muqatil bin Hayyan? Katanya huwa ala arsyihi, Allah di atas arasnya, wa ilmuhu ma'hum, dan ilmu Allah bersama mereka yang bisik-bisik ini. Dan saya rujuk, saya ringkaskan perkataan ini, saya rujuk dalam kitab Abdullah bin Ahmad, yakni kitab As-Sunnah, halaman 71. Yang kedua, Imam Al-Lalaka'i, Syarah Usul I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaah. Saya ada bukunya, baru saya simpan tadi. Ya, jilid ketiga, halaman 406. Kemudian yang ketiga, Al-Asma' wa Sifat lil Baihaqi. Imam Baihaqi menulis satu buku tentang nama-nama Allah dan sifat Allah. Kemudian Abu Daud dalam kitabnya Masail, ya, dalam halaman 163. Dan banyak lagi, ya, seperti Al-Ulu li'al Ghaffar, halaman 34. Begitu juga dalam tafsir At-Tabari. Tafsir Tabari, tafsir yang 28. Saya tunjukkan itu hari, berpuluh jilid, halaman 10. Jadi lihat sendiri siapa yang boleh bahasa Arab. Sebab saya rujuk bahasa Arab. Sebab buku bahasa Melayu ada juga. Tapi bila hanya terjemahan, tapi tulis Arabnya tak ditulis, saya ragu. Ya, sebab terjemahan ni macam-macam. Seperti Amiruha kama ja'at. Banyak ustaz-ustaz di Malaysia mengatakan biarkan dia berlalu. Salah. Ja'at bukan berlalu, datang. Terimalah apa yang didatangkan. Itu baru betul. Ini diterjemahkan, biarlah dia berlalu. Cuba dengar. Saya bukan buat fitnah. Amiruha kama ja'at, lebih baik diterjemahkan, terimalah sebagaimana didatangkan. Bukan biarlah berlalu. Kalau biar berlalu, yang buang. Seperti sampah yang hanyut di sungai, biarlah berlalu. Tapi kalau kita mancing, apa yang kita dapat, itu hasilnya, terima. Kerana ikan tu datang dah makan. Tapi saya bukan kiaskan seperti ini kias yang batil lah. Tapi untuk memahamkan, memudahkan faham. Jadi ikhwan, kalau kita baca tafsir tentang ayat wa huwa ma'akum aina ma kuntum, dia tetap tafsirannya, dia bersama kamu, bersama makhluknya, ilmunya. Tetapi dia beristiwa di atas arasnya. Seperti antaranya, innahu alimun bizatis sudur. Allah mengetahui apa di dalam dada-dada. Dia bukan berada di dalam dada ataupun di hati. Sebab kebanyakan orang sufi mengatakan Allah berada di dalam hatinya. Berapa besarlah hati Allah ada kat situ. Begitu juga innahu alimun bizatis sudur dalam surah Hud ayat 5. Lihat tafsirnya. Tapi jangan lihat tafsir yang dikatakan ilmu kuning ni. Macam-macam tafsirnya. Tapi kita ambil tafsir yang muktabar. Begitu juga dalam surah bikulli syai' ilma. Allah, sesungguhnya Allah sudah, ya, meliputi ilmunya pada setiap perkara, pada setiap benda. Kemudian Sufyan Ats-Tsauri wa Lais bin Sa'ad, ya,
Muhammad Al-Walid bin Muslim Al-Auza'i wa ghairuhum qalu amiruha kama ja'at bila tafsir. Terimalah tentang sifat-sifat Allah. Saya ada mengeluarkan video dengan bantuan sahabat kita. Yang pertama, kedua, ketiga, keempat. Semua saya menjawab tentang keberadaan Allah, jihad Allah. Kerana itu soalan yang banyak saya terima. Ustaz, tolong jelaskan, kerana sekarang sedang sibuk dia mengatakan Allah tak bertempat, Allah ada di mana-mana, kat langit tak ada Allah, yang ada kat langit itu kekuasaan pemerintahan Allah, diumpamakan, dikiaskan kepada Malaysia. Di mana pemerintahan, pusat pemerintahan Malaysia? Di mana dia? Di situlah katanya. Tapi yang memerintah tu tak ada di situ. Subhanallah, ini jangan kias seperti itu. Ini kalamullah. Kiaslah sebagaimana dia kiaskan oleh ulama-ulama tafsir. Dan banyak lagi ya. Seperti apa dikatakan oleh berkata Al-Allamah Abu Sulaiman Muhammad bin Khattabi, Muhammad Al-Khattabi. Tak salah saya, saya tak ingat tarikh lahirnya. Maka setelah memperkatakan tentang tafsir-tafsir ini, maka dia buat kesimpulan, fakadzalika isbatu sifat, ya, isbatu wujuduhu ka isbatu zatuhu. Yani isbat biduni takyif. Maksudnya wujudnya Allah, wujudnya sifatnya, wujudnya Allah, wujudnya sifatnya. Jadi wujud sifatnya sama seperti wujudnya dia. Jadi kena isbatkan dan jangan banyak dipertikaikan. Antara rujukan saya yang saya katakan tadi, Ar-Rawdah Syarah Akidah Al-Wasitiyah, halaman 38. Siapa ada buku ni tak besar. Ya. Saya ambil sedikit masa lagi. Begitu juga bila dikatakan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sekali lagi saya katakan dalam tafsir Al-Qurtubi, saya ambil kesimpulan dia, wa huwa ma'akum ay bi'ilmihi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kata Imam Qurtubi, wa huwa ma'akum bi'ilmihi. Tetapi di mana zatnya? Ala arsyihi. Di dalam tafsir Qurtubi, kalau mau lihat, saya lihat di, saya punya ini, jilid 18, halaman 137. Ataupun dalam kitab Bahrul Muhit, jilid ke-9, 277. Jadi orang-orang yang hebat seperti ini, apakah sama dengan ustaz kat kampung tu? Saya tak menghina orang kampung dan saya tak menghina ustaz kampung. Di mana pun, kalau bawa kebenaran, itu yang hak. Di jawatan yang tinggi, sama ada di jawatan agama, di institusi-institusi pengajian tinggi, kalau bawa, yang dibawa bukan daripada ulama-ulama yang muktabar seperti ini pendapatnya. Kalau pendapatnya, saya takut dia hanya tukang cerita, kusas. Saya takut apa yang dikatakan oleh Ibn Mubarak. Di akhir zaman ini lahirnya Luqa' bin Luqa', Hanat wa Hanat, Ruwaibidah, yang mereka ini dikatakan ahli bidah. Ahli bidah kata Imam Ibn Mubarak dalam kitabnya Zuhud As-Saghir. Dan As-Saghir dikatakan juga orang bodoh. Bukan saya mengatakan, saya meminjam istilah-istilah ini. Jadi kalau nak pandai, pandai itu ilmu. Ilmu itu al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Kalau kamu gagal membawa kata-kata Allah dan Rasulnya, setelah kata-kata Allah dan Rasulnya,
Kata Rasulullah, alaikum bil athar. 3 kali disebut. Saya dah bawa hadisnya. Hendaklah kamu kembali kepada asar. Asar siapa? Asar sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in yang hidup dalam kurun mufaddalah terutamanya. Dan yang berpegang dengan asar-asar yang dibawa oleh salaf-salaf kita. Selain ini, kadzab. Sebagaimana dalam hadis yang saya bacakan tempoh hari, hadis Bukhari. Sayakunu fi hadhihi al-ummah. Kalau hadis Bukhari, kadzabuna ya'tuna bi bid'ah. Akan berlaku di kalangan kamu, akan muncul di kalangan kamu. Kadzabu dajjalun, dajjal. Disifatkan Rasulullah dajjal. Orang semua nak lari daripada dajjal. Sehingga sebelum kita beri salam, disunatkan Allahumma inni a'udzubika min fitnatid dajjal. Ya Allah, ini hadis Bukhari. Sebelum beri salam, disunatkan membaca, Ya Allah, jauhkanlah aku daripada fitnah dajjal. Dan kata Rasulullah, kalau dia muncul, pintu kamu tutup rapat-rapat supaya anak isteri kamu jangan tengok. Ditakuti dia akan ikut dajjal. Yang buruknya dajjal. Tapi Rasulullah mengatakan, sebelum dajjal yang sebenar datang, dajjal ni dah muncul. Apa sifatnya? Kadzab. Hadis palsu. Dikatakan hadis sahih dibawa. Apa katanya? Tengok tabir, dah dapat tahu wali-wali dia tu. Jumpa Rasulullah SAW, hadis sahih. Ini kadzab. Cerita ni kusas. Cerita seperti ini diumpamakan oleh Rasulullah Dajjal. Kenapa sebabnya kadzab? Kadzabuna dajjaluna. Kadzabuna. Ya'tunakum bibi'an. Ya'tunakum bibid'in. Mereka berdatangkan kepada kamu bid'ah. Iyakum wa iyahum. Dalam hadis Bukhari cukup iyakum wa iyahum. Dalam hadis Muslim, iyakum wa iyahum la yuftinunakum. Dajjal. Siapa Dajjal? Kadzab. Siapa kadzab? Quran ada, hadis ada, dia tak pakai. Seolah-olah dia hebat daripada Allah Rasulnya. Asar-asar sahabat tidak dipakai. Seolah-olah sahabat itu tak layak zaman ini, zaman moden. Ya ikhwan, Islam, asar, Quran, hadis, asar, dia relevan sampai hari kiamat. Siapa bawa selain ni, dia adalah manusia paling bodoh. Allah beri ilmu, Allah beri cahaya, dia berjalan pergi gelap, dia tak bawa cahayanya. Dia rempuh semua kegelapan. Makanya, Quran tu nur. Manusia dalam kegelapan. Berilah cahaya yang Allah beri ni kepada mereka. Jangan mereka hidup dalam kegelapan. Makanya, ustaz-ustaz ni kalau tak bawa yang dikatakan nur, yang seperti lilin, seperti lampu, di tempat-tempat gelap ni, antum dah menyesatkan orang. Subhanallah. Kalau kita simpulkan, khala a'immatus salaf. A'immatus salaf berkata, apa dia? Apabila memperkatakan sifat Allah, keberadaan Allah, asma'ullah, amiruha kama ja'at. Anu'minu biha. Wala yarud minha syai'in illa, ya, idza kanat ya bi asanid sihah. Mereka ulama-ulama salaf, a'immatus salaf mengatakan terimalah sebagai mendatangkan. Ya, dan hendaklah kita beriman dengannya. Tidak boleh ditolak. Ya, ayat Quran, hadis tadi jika datang dengan sanad-sanad yang sahih, bi asanid sihah. Kenapa? Ulama-ulama salaf fa innahum ya lam yunkiru aw lam yanfu wa lam yufassiru. Kerana ulama-ulama salaf mereka secara ijma' tidak menafikan, tidak menafsirkan. Walakin amanu bima fil kitabi was sunnati summa sakatu. Tetapi mereka sekalian beriman apa yang dalam Quran, apa dalam hadis, kemudian mereka diam. Apa arti diam? Tidak takwil, tidak takyif, tidak, kembali kepada ambiruha kama ja'at. Terimalah sebagai yang didatangkan. Saya rasa sampai di situ dulu.
Banyak yang saya dah salin tapi cukup sampai di sini. Saya nak jawab, ada yang komen dalam YouTube, seolah-olah ya, saya tak ingat skripnya, tapi saya faham begini. Seolah-olah anta ni jangan cerita pasal akidah sebelum anta jawab nama Allah yang ke-100. Bagi dia, mengetahui nama Allah yang 100 lebih penting daripada cerita akidah. Saya dah dengar ni berpuluh tahun dulu semasa saya belajar. Di mana? Di majlis-majlis orang sufi. Sebab dulu saya pun penganut sufi juga. Sekolah Junaid, sekolah sufi. Mereka mengatakan, mereka pun bergaduh masalah nama Allah ke-100. Ada mengatakan nama Allah 100, hu. Ditafsirkanlah apa hu. Ada mengatakan nama Allah yang 100 ni tak semua orang dapat. Siapa dapat nama Allah yang 100 ni, dia boleh tengok neraka, dia boleh tengok syurga. Tembus. Dan tengok arasy Allah. Cuba lihat. Kalau siapa dapat tahu nama yang 100 ni boleh tembus ni, tentulah wali Allah paling wali Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, sehingga kita disuruh tengok hadis-hadisnya dan kita ikut tamassaku bi sunnati wa sunnatil khulafaur rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Tapi kenapa mereka tak nampak? Dan kalau mereka mengatakan, contoh, kalau mereka mengatakan boleh tengok syurga, penipu paling besar, dajjal, kadzab. Kenapa? Bila katakan syurga dalam hadis Bukhari, ma la ainun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara min qalbil bashar. Yang dikatakan syurga sekarang ni, sebelum kita masuk, satu mata tak pernah tengok. Kita ada dua mata, satu mata pun tak boleh tengok. Kita ada dua telinga, satu telinga pun tak pernah dengar. Dan tak boleh dibayangkan oleh hati manusia. Jadi kalau dikatakan, siapa dapat nama Allah yang 100, boleh itu, boleh ini, boleh tembus syurga, boleh tengok neraka, boleh tengok orang yang di atas sebagainya. Ini penipu, kadzab, dajjal. Ada mengatakan, Nabi Muhammad Isra Mi'raj kerana dia dapat ilmu yang 100. Nabi Musa dapat membelah lautan kerana Nabi Musa. Jadi katanya dengan nama Allah yang ke-100. Begitu juga Nabi dapat Isra Mi'raj. Dan banyak lagi cerita-cerita kusas-kusas yang biadab terhadap agama, kurang ajar terhadap agama. Maaf saya gunakan kata itu kerana dia kurang ajar, tak belajar. Ini dikedepankan kepada masyarakat. Akhirnya masyarakat banyak bertanya kepada saya, Ustaz dah tahu nama Allah yang 100? Di dalam hadis, di dalam syara, kita boleh bongkar dalam Quran, dalam hadis dan tafsir. Apa di antaranya? Walillahil asma'ul husna. Fad'uhu biha. Bagi Allah nama-nama husna. Maka kalau kita nak serulah di antara salah satu nama-nama husna ni. Kata Rasulullah, walillahil asma' mi'atun illa wahidah. Atau kama qala. Bagi Allah, ya, 100 nama kecuali satu. Artinya 99. Jadi yang Nabi sebut 99, yang ke-100 tak ada. Tiba-tiba datang daripada orang-orang yang saya tak tahu siapa dia yang sebenarnya. Jadi tak perlulah kita nak tahu. Sehingga katanya jangan ajar akidah kalau tak tahu nama Allah yang 100. Tapi nak biarkan orang bodoh jadi tak mengetahui akidah hingga buat syirik dan sebagainya. Ini adalah perkataan mungkar. Jadi saya jawab yang ini dulu. Dan kalau ada komen-komen ni, saya rasa ini sudah jadi satu kelaziman. Orang yang dengar kuliah saya, dia cari separuh kesalahan. Jumpa satu, dia besar-besarkan untuk menyerang saya. Saya katakan, al-insanu mahal khata'i wal nisyan. Bila manusia tentu akan buat silap dan salah. Kerana al-insanu mahal khata'i wal nisyan, manusia tetap tempat membuat kesilapan dan lupa. Ya, kalau saya silap, dia betulkan. Kalau saya lupa, diingatkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.